Karbi Longri Abirta kelang rape doan arat phan sami nilhin ban kardom nang panjurek lo kardom non Karbi Longri Abirta ke than pon je bang nili thakjit khamsa non birta thipi lang panik sina KCS Hamren Havara Mai tum Panchpatir Pi Ponsi Danger Su Oklamlong Saiki Klempon Pangcheng Pon Basa Garaf Guna Utsav Nitroxy Aparman Sarsing Tron Langkung Habi Membertan Holong Kangpu Pon Lakha si Kania bi arong kachi kimpont engdeng engkores kepe chokari pachi dondon pansi friendship football tournament pathupon Jinthong Havaralong engdeng chok Falcon Festival mesen pede pachun pon thengji phan tirike mamai ke sengpon non puthot birta ang ton pen lang panik sina Jutang hello khai araji lamet hello khai achithi Kachingrum hello khayale po thipi and pensi ningkan sek penepong havar karbi sumni sorongaji nang talon pon bom pensi karbi achutang jubat pindeng sumpot lun tomu poromputhi sami neng chupon bomlo lason si nizang karbing long hamben havar long pensmi alira champen anikan wang sami talon pon bomlo hamben havar atumpent labang sorongaji ka talon pon chengadim labang ki dengtir su aklam hanlo lasi non ke wangji surhini engkora phoning kan bangki dengtir su aklam long bangsi lapuson rong aji made havar karbir sumi surong aji katalon pon ber pupusi phai kununi phai ke thom ani cases havar hamaya tum pench patir pi ponsi dengtir su apang malong sai ke klem pon pangchenga sai ke deng pon Labangso dengtir su aklam long chidi pharosi analong ledu lapen ki Karbi Cultural Research Center pusi amen irpon pu pusi amai pu bidiram rong pipen smi pa chini pon hamren arat ke thikiding antum tami labangso sai ke klemalong ke chirap chitudun thegapot hamren cases akonchun bang Robinson terang pen sabin ni klong pen ka churupa jirpon hamren pen raikom bi Karbi Longri Abirta ngara tum anstame ni tum long nang chirap mo chitudun phansi tum chuning rilo pen pinistame penang an nanga cherap nanga chetu du ni tum che theglong lo tapen ni tum ke klem pachu unwegi phu bang sin ni tum ning thelo ase ni tum non ke bang ye bang ke la bang so along le ke pachun lim ji afan bang sin ni tum bor i pon po la pente la bang so danger so klamlong ni tum Karbi Culture Research Center rason bang sin tum amen irponsi ladak ni tum bi pon po pen ka do ka we ni tum Karbi khe a culture ke do an asona mu ansetame ladak kepalong area phanbang sinitum bor ipon popang sinitum kachingwai do tamen sil nitum ka bor I setame pangchenglo lapen pachun unwegi bang sining the lapen ka pachun unwegi phan ka do ka we ke thegi dingara tum phan antame nilihin pen chuning riponinglo kardom krong aji aklam mate non kewangji ningkan suri hinira inkora pho pena bangke ladak rong aji aklam kapidupon jia phansi nilitum chingwa chingsai ponsi sayang deng po sami pini panil tum pangcheng ponlo lapen labangso rong aji aklam mate jutang pharman phan adak sai ke klem kapichun ja phan nitum long kai ke po sami nanga cherap na chetudun abang phu bang phitum kai tanal jadun thip lasi pini le thot po sami nitum hamren junel committee pendat lapugali nitum long lapen nitum phan kal jadun thip kai ke po sami Karbi artist from atum po sami pini alang litum me phu pen kong chun bang alang litum patir pi pon selang tum committee an po sami pini pen ladak wang si tum long na cherap na chetudun lo lapen la son asai deng tinalong lapen la chun chetik labang sunang kang tonun te pinja phan lapen ka prek committee tum po sami alang litum nitum phan birta do kai ke po sami na khobor na kuri dun vel la se pinile nangle dun elang po sami nitum la cheri pharoi si dak hamran junel committee phan long le ke thik bido labang solong le kapang thai asai deng chun chetik ka bangke a committee tin po sami dak hamran along kedu bang phu bang phi atum ana bangke ni tum long na cherap kai ke po sami do lapen non ke bang antang cherap dun bomji lapen ni tum long ke thegiding MLA sar lapen EM sar lapen MEC sar atum po sami ni tum phan kai ke taning na pathedun long aposi ni tum po sami pini sang deng pangchenglo danger so klam ke bang ya por hut po sami rong aje ke bang ji rong aje ana bangke ni tum adak pen ni mit hangalong lelong pasi do pon po sinil tum chingwai chingsai ponsi ni tum pini pen sang deng pon pangcheng la
Karbi Longri District Administration atum cepatirpi panalong Karbi laben amai atum tachirap citudun pensi basa ganap utsav nitroxy aparman phaiknuni phaike thom arni langkung habe memorial tan holalong kangpu pon Lasu kangpu pon amai long aluhiaman pent Karbi Long District DC sangpi nirola phangchupi Karbi lamed amai kamsing hanse KSS amai pu Chandra Singh Kro Padmasiri Dhaneswar Engti MSC sangpi Tilutuma Hansu lapen kaprek manpeng nda chitong dun Laso malong Karbi Long angkang along pent lo thui ke tok thek seratum bang koi tum phat ingwai pon karcho jai mek sami pe dopon Karbi Long pen chenglok te asamadang anta pinike nia bangke thakha Gaurav Utsav. This is a kind of festival for the people of Assam and especially for the people of Karbi Long. Athema ladake pinike thakha kulutang ke ilitu ladake Assamese Okhomia det kalilo ba Bengali det kalilo Boro det kalilo Tiwa det kalilo kadok kabe ilitu Karbi Long ke ana jati Karbi pen chenglok la pen belek janajati gosti ke do anatum tentapili lake ilitu mane isi festival song aninga rong chipiarni athema isi a language isi a language alam jong se ilitum jong se dobodi angde ankele dunji pulutang te ilitum cepaduk nanti ke kom ne istame surihini an ilitum tok nangji lun pustame tomo pustame ilitum ba poetry pustame tok nanti tok an ba si cepaduk pen an se ilitum la anang de ledunji la se Assamese abhakata Assamese language la kini la ana lang itum pen prang ke tok ke lang atum cepaduk pen lam kuru sarpo lamet itum cepa duga join si kini Assamese language phanta security pilo recognize kurilo lake drobodi language hisablo lapen classical language taplo lapen ilitum Karbi ajati tum thanda especially Karbi Long ilitum an Karbi ilitum ta kasong deng an kele dunjia phan ilitum kato kabe tok bang tum an pen lamkuru tum an pen telang se ilitum Karbi language ta koson se aprang padam ponang jiman lake ilitum bando kabe kepado kanang so lapen ning khelo nang litum la bangso alam ta social media la pen paper long an sa tok pen pa sa thang po sama ini tum ta porno ini tum Karbi language ta ang song an kepale dun dia ini tum ini kita alam sila pula la pen la so program ke 3 tarik pen 9 tarik an doji la pen mon atari ka bang especially atari ka bang la tok bang tum ana phan sitame lam kurup tum ana phan same ini tum la da ni club long program pa ji la da ke Okhomia det ta kanilo Karbi det ta kanilo Tiwa Boro Dimasa Nepali ka do ka ve lam kurup tu antan ke tong se la da ni ke program la pen pena bang ke school high school long ta high school bang Ketingla tok bang bang Ipan bang pana bang sekat tu ini ke tutel bang ko rahini la pen ini tum Padmasri rong bang terang sar offering da ko an se tong ni lo samne ni tum tini nang se tong don un ia tum abang ko abang tum an han samne ni tum attendance tu la hai ke panong ke formu anta kalso formu anta ni tum sai te som la pen na pla samne ni tum kalang islo ni tum lota kilo la pen telepon dan tum samne sai tum dalam kam ko ka jeni kan tum ni dalam samne lang ni la tum han ni han lagi pada lawa tum tum ini district administration lapen Bhakha Gaurav Utapon Committee alang itum jointly ladak langkung habilong isi inauguration laso program jengpon lo lapen laso program mangi pinipen mu nainan yan
ขอบใจสิละโซโปรแกรมปัดุปนโปละสิปีนี้ละโซโปรแกรมลงการเบงลงไรเตอร์เกตอกหลังตุมพันละเป็นรุ่นกิลุนตุมพันอลังตุมพันการสุปนปัดุสิกาตัวเวบังก็ได้ที่นี่ตุมพันการสุปนปัดุโลละซองบงนิลิได้นุดโลละเซนิลิพันตานังการสุปนปอดนิลิดิสตริกแอดมินิสทรัชันละเป็นละออร์แกไนเซอร์ตุมพันนิ่งกลองเป็นจูรุปาร์ปิกโลละสิปีนี้จะสมัยละโซโปรแกรมมันแค่Assamese language pan hedi isi Drupadi bhakha laso recognition ki pilo Drupadi bhakha pulu dangte ilitum chini lo la bangke laso abanai language pan ki pudam lo abanai pulu dangte lingkan pharosi hini akam gali 1500 pen 2000 years aprang language tumpan si Drupadi bhasha puli pudam lo lasi kyuki damtang 3 November thakali 3 October ani hai Central government atum Assamese Bangla lape non hini ke thom language pan hedi Drupadi bhakha Borjan MSc Consensi ke parapon lakhai si kania be arongka chukimpon arani aninkan wang sami nang talon po bang boma son thak thak si peneng surihini da engkora pli aninkan sami phai kunu ni phai isi ani anbangki engdeng engkora ner kep an nang choklu labang so ke chokani pachiton don pensi kania be sport club HDP atum ben patir pi ponsi friendly football tournament semi pedopon tang chi thini phai tong kep ani pensi labang so tournament pangcheng ponsi kedem tang phai kunu ni phai isi ani mang yang dung ti semi pathu la solong alu haman pen em sur jorong bhar borjan vidisia chairman Sundaram Singnar labor board chairman khorsing timung lakhai sikania berong asar lunsing be SB dorsing be radasai klambang phu dhonsing timung Kenya Bay Sport Club Konchun bang Himar Ingti lapen apar dilai VDP klembang phutum da chitong dun lapen friendly football match tournament kachipate kadukawe terang engkor ener kep andu la soang bong pen ang dungi tiani ki pathupon labang ki Bhormati FC pen Hider FC tuang bong pasi pathupon lo Hider FC atum ke thek muchora jog pasi Bhormati FC aterang atuma phans golni thapon si ang dungi ti sami Hider FC atum chephai pon den lo Nizang Karbi Longri lakha ke thom chinthong MSc Consensi ke parlopon umri ke ti along sami anikan wang sami Falcon Festival ke pamban pon boma son thak thak si peneng le thot sami labang su Falcon Festival ingdeng truck mesen per ke pamban pon thekji aphan kedam tang phai kinu ni phai hini ani tirika mamai ke sengpon along chedon serpent em rite sing hi aphan chairman MSc Avijit Kro aphan vice chairman KSM Maipu Mirjeng Kro aphan Maipu Madhu Chitri aphan Konchunbang Ponson to ingchi aphan convener Yem Chetri upon co-convener, Anthony Tiso upon co-convener, Lapuson Taktaksi, Arpu ke duan stami cepek pon sila bang soja mek mesen pen pachun pon. Lapen non ke bangsi pai kruni pai crazy, krehini lapen ki kregitom, ni thoma parman mel si ingdeng trok Falcon Festival stami paman pon pusi pachini pon. Amri pen hemari bongrum Karbi Longri Abirta. Tourist potential bang do lasi kaso puthak tapelo ini tum siama ke hai Dr. Biram long hang penalang ni kencing mai cing sai pon polasi dak armor festival pu chot kali lasi ningkan kang thim ta non itum dak tourism la community based tourism kaso ke claim panji afan ni tum chisik pon la kan kadu gobe jong si cherap chito ili tum ro pulten dak owi kimi tum sitamelo ili tum tourism people si pa develop nahi ma pa develop lo pulati tum hong chong dadam itum Karbi akorti itum sitamelo dak ni thang dim chuklem long lo pulote dak tab income source sitambe wan ko son thak thak si kadu gobe ili tum dak along ri long pat mesen lase andu se itum tirthe phan dong si itum ning siwet pen claim nam lo pulote ili tum King thura wasa la pen Karbi long sitamelo isi nong nam mesen ason si itum thekono Tadi sa Amul Falcon Festival ko mantu adat sa non head jong itu reception committee pen kiting wai mangke 11 12 13 so ting bes ini tum cisik pon lo nang ditum athing no sini ditum cisik sedang pon lo pen ni tum ki claim da mi dolang la si mo di furong su pilong dam lo proti si hini da kene edun thunangi pulote ditum Karbi lo Charlie asong tum tenta ditum chingwai ching sai pon tapi ditum claim pon Cerap kita council kan nama saya. Cerap ceto council bukali lo kadu gawe arat si thupo council tum cerap mangi kenang so lo council abe pute Karbi lo nono mat ke thidunga program bang pachun elasi lo la kali dak non owi kimi la pen dak
Karbi lo Charlie song tum tanang arja abdul thib lu bulu te anto se mesena son se tum tek bon Pini tum kasing honai IM Sarlo Tourist Department ahin pen pini mang lo penan chin thong long tourist spot doan long pini paklang pon lo pen pena ba mat ni tum ku lang pon thu lang pini jelang vumuat tarong telang pon vumuat tar mene vumuat terang ko dak ipon lo pen pena pe tirwa po din damlang lo kada tirwa po adim lang nangi lapen hawang lapen lord chuti lapen bici krilong sama skim deng pon skim la mane ada ke tender ta kolder lo lapen penana dim non kapacing tur poni lapen non ning koyang bong tirwa long mangke rock garden ing pupon pop lapen non ning koyang bong November 20 penote rock garden bangke tirwa long mangke ing pupon pola bang lapen bici kri bangta Desember cik lopen bangke ing pupon pop hadap like 11 12 13 si doi lapen penenga bangke mostly environment program si doi anerlo bangke da umurukuti mate da phailang solong si doi da pilop phonglang solong si doi lapen ajo bangke musla deng si do ponji lapen north east long kero na NGO pande invite si da nirtumla local gitu ka practice hormu lapen organic hormu pen cenglo dak nili tuma training pi NGO tum han lapen dak il tuma dak karbi do khasi do gurkha do la tinta ajati tribes atum pilo la pilo jinta tinta ajati tum kilun ke kan banyo kadok kita dak paklang di lapen la felkon abo mate kaleng maha abo kosan si ka protect ni mahala so pot nitum dak pilo cingwa cing saita padu pon Anda kiasi kan mapater pi pon ni ladak peneng la bangsa dak po. kiasi pupilo dak angton nilitum kiasi Isi committee. committee bang kenon nilitum dak council pen da lo kiasi pen da lo CYDC pen da dak mendak lokal atum da angton cingrum persi isi felkon committee pu ke form lo Pini Karbi Longri Abirta pan ki lan bang sikang ton piglo 2 mi thak mi kardom